Mak, awaknya apa hidup leh? Ada pakat-pakat. Oh, kita kau pantai tapi kan ada. Oh, kawak Ji. Betul tanya orang dia. Nak lah. Wow, lagak tak motor abang kau. Cikgu ni. Hai pedang. Mereka kan. Mon tanya Pak Ino. Oi, bro. Apa bro? Oh, mau udah opposite dari. Wah, kalau cewek raya-raya tak juga abang. Ui, buat. Parah em. Bah, lang ceweknya. Cocok lang lu. Lu pergi ganteng. Oh, mak. Padu piana. Empat kedai padu. Apa baji piting. Tangan lagi punya kucau. Bereh. Nyam baru bereh. Padu kau ke? Cewek je yang anak bereh lo. Tapi bereh juji no. Ni telaga. Oi. Oi, kau tahu. Macam kuat. Macam tak tahu kuat. Ya Allah, kesal. Hai, abangnya kau berpingkuk. Kerucat. Hai. Yo kalau ke sepatu lu nyo. Betul. Patulun. Yo patulun. Pane paturon yo. Lo dak kudu mede no. Patulun yo. Pane dak kudu mede lu. Patulun. Gantung tak? Oh, manis. Wow, keren tak? Maju. Oh, Taji. Sini moto abangan.
เลยนะเพื่อน Cindalun di bublung panggang hotelun lit karulang kubang cindalun kerutam kerutumpu doran te jimusu kram krum wate ubud long mano lang lung wate rayo long grop lang krung yang ubud bud menteng besung wate rayo kamu be parfum menyo gajah ge ureng menyo salah ge tampa pampum menyo singa jika kureng anu mano tente ji jole kleng di kolam lang ji gure adeng di ko kampung sinyati gekun di ko kota ube balum di ko kanto katente peng ji lampu merah dadang siap lampu kuning siap lampu hijau gai dadang jabata sedang mujung kat lampu coklat Cindalun di bublung panggang hotelun lit karulang kubang cindalun kerutam